parque sos? Yo de aquí. Ah, mira. ¿Tú de qué parte eres? Del norte. Komið sæl og velkomin í Spursmál, föstudaginn 17. maí. Þetta þjóðhátíðardagur Norðmanna og við færum þeim að sjálfsögðu kærar kveðjur í tilefni dagsins. En það margt sem gengur á í íslensku samfélagi og reyndar margt sem að tengist RÚV eins og fyrir daginn. Við fjölluðum hér það í síðustu viku hvernig þeir höfðu reynt að koma í veg fyrir fréttaskýringu Maríu Sigrúnar Hilmarsdóttur. En núna fagna þeir mjög yfir því að samtök evrópskra sjónvarpsstöðva hefðu veitt krakkafréttum RÚV verðlaun fyrir eina tiltekna frétt sem þar var flutt á síðasta ári. Þar var ungur drengur að segja frá kvennaverkfallinu og gerði það auðvitað með þeim hætti að útskýra fyrir ungum drengjum að þeir gætu ekki gert neitt án kvenna. Þeir væru eiginlega alveg vonlausir. Þetta eru mjög skrítin skilaboð til barna og maður velti fyrir sér á hverju Ríkisútvarpið telur það sitt hlutverk að senda þessi skilaboð til barna sem eiga kannski erfitt með að greina milli þess hvað rétt er og rangt í umræðu af þessu tagi. Það er rétt að beina því til Ríkisútvarpsins að vanda sig í þessum efnum enda bera þeir ríka skyldur sem útvarp og sjónvarp í almannaþágu. En það er meira vettvangi ríkisins og misjafnlega meðferð hlutana þar. Nú hefur verið upplýst það að 30.000 eintökum af bókinni Fjallkonan sem að koma átti út núna 17. júní næstkomandi í tilefni af 80 ára afmæli lýðveldisins hefur verið fargað. Því það var bara brennt sem er eiginlega ótrúlegt að heyra bókabrennum á 21. öldinni. Og hver er ástæðan? Jú, hún er svo að Katrín Jakobsdóttir, sem var forsætisráðherra, skrifaði formála í bókina og bókin var svo prentuð. Síðan ákvað Katrín að fara í forsetaframboð og við erum komið nýjan forsætisráðherra sem heitir Bjarni Benediktsson. Og í stað þess að láta einfalda skýringu fylgja með útgáfinu það að hún hefði farið í prentun áður en að Katrín vék úr embætti, þá er þessi ótrúlega ákvörðun tekin. Bæði þetta umhverfislega algjörlega óverjandi og í öðru lagi felst í þessu mjög slæm meðferð á opinberu fé. Þetta er kannski ein birtingarmynd af mörgum það hvernig hið opinbera lítur á meðferð þeirra fjármuna sem eru teknir af okkur skattgreiðendum. En það eru fleiri fréttir af ríkissjónvarpinu þessa vikuna. Liðna helgi var Eurovision haldið í Malmö með pomp og prakt, gríðarlega mikil og stór sýning sem vakti auðvitað athygli allan heim. En ríkissjónvarpið sem heldur utan keppnina fyrir hönd Íslands hélt af stað í einkennilegan leiðangur í kjölfar þess að ljóst var að þeirra keppandi framlagið sem að þeir augljóslega vildu fá í keppnina frá Bashar Murad frá Palestínu varð ekki að veruleika eða féll ekki í náðina hjá almenningi á Íslandi. Hera Björk fór fyrir okkar hönd en Ríkissjónvarpið gleymdi að fjalla hana. Það var nánast engar fréttir verið fluttar af keppninni nema þær neikvæðu það að hún hafi lent í síðasta sæti. Ég verð að segja að Hera Björk hún var bara þjóð og landi til sóma með framlagi sínu þó að deila megi gæði lagsins. Hún er auðvitað mjög öflug söngkona. En Ríkissjónvarpið verður að hugsa sinn gang, annaðhvort taka menn þátt í svona keppni af fullum og heilum huga eða bara alls ekki. En nóg þessa vitleysu alla, hér eftir örskamma stund verða hér hjá mér þau Grétar Halldór Gunnarsson sem er prestur í Kópavogskirkju og Berglind Ósk Guðmundsdóttir alþingismaður. Þau ætla að ræða fréttir vikunnar. Þegar því spjalli lýkur kemur hingað Halla Tómasdóttir forsetaframbjóðandi. Hún er boðuð og boðin í Spursmál vegna þess að hún hefur náð yfir 10% í síðustu skoðanakönnunum. Fylgist þið með. Herragarðurinn klæðir þig vel. Við kynnum spennandi útgáfu af Sirius rjómasúkkulaði með hnetum, rúsínum og karamellumöndlum aðeins í takmörkuðu magni. Sirius fyrir hið ljúfa líf. Hjá Kólumbusævintýraferðum leggjum við áherslu á góða fararstjórn og skemmtilega upplifun. Umfram allt viljum við uppfylla væntingar okkar ferðalanga þannig að þið njóti ferðana með eftirminnilegum hætti. Við förum víða. Kólumbus ævintýraferðir. Komið sæl aftur. Hér eftir nokkra mínútur verður Halla Tómasdóttir forsetaframbjóðandi hér við borðið hjá mér.
En núna eru sest hér við þetta sama borð þau séra Grétar Halldór Gunnarsson, prestur í Kópavogskirkju og Berglind Ósk Guðmundsdóttir sem alþingismaður fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Norðausturkjördæmi. Komið sæl og blessuð. Sæl og blessuð. Gaman að fá ykkur hingað í setti til mín, bæði tvö. Mér langar til þess að ræða við ykkur mál málanna. Það eru að sjálfsögðu ekki forsetakosningarnar, heldur Eurovision og uppgjörið á því stóra máli öllu saman. Fyrsta spurning svo til forsetaframbjóðanna, horfðuð þið á keppnina? Nei, því miður, þá náði ég ekki keppninni. Undan úrslitin voru á þriðjudegi, þá hafði ég viðburð Akureyrar heima og bara missti á honum, það var svo gaman. Já. Var að hitta hægri konur á Norðurlandi, þannig að það var mjög ánægjulegur hittingur og við komumst bara ekki í það að horfa á skjáinn. Nei. Og svo á laugardaginn þá var ég heimsókn hjá systur minni í Svíþjóð, sem reyndar náttúrulega auðvitað Eurovision var þar, en við bara vorum líka uppteknar að sinna börnunum okkar, þannig að mistum af því miður og ég hef alltaf hort á Eurovision, þannig að þetta var furðulegt einhvern veginn, þetta flög bara hjá. Það var ekki þá vildir ekki horfa á það? Það var ekki það, nei. En þú, Grétar? Ég horfði á Eurovision með öðru augunum. Það eru börn á mínu heimili sem hafa áhuga á Eurovision og það var kveikt á Eurovision og ég fylgdist með þó ég hefði ekki náð að drífa alveg í gegnum til þess að fylgjast með hvernig úrslitin urðu. Þú viðurkennir ekki að hafa hort á það með báðum augum? Ég stundum í sumatrið horfði ég með báðum augum sko og sumatrið þá átti ég erfitt með að hlusta. En þetta var rosalegur úlfaþytur í kringu þetta og þetta merkir þetta að sjá að Ríkisútvarpið sem heldur úti þessari starfsemi og yfirleitt með miklu pomp og prakt, það var eins og þeir hefðu ekki fréttakeppninni þarna á laugardeginum. Það var eiginlega enga fréttur upp úr þessu og... Nei, þetta var furðulegt og dálítið leiðilegt gagnvart þeim keppandar sem að keppti fyrir okkar hönd, fyrir Íslands hönd, að umfjöllunin var svona lítil eins og erum bara vitni. Ég hef alltaf haft gaman í Eurovision, en ég svo sem skil líka alveg kringumstæðurnar og umræðuna sem var í gangi og svona einhvern veginn, ef þú horfir á þá ertu vondur, það var svolítið umræðan og manni finnst það mjög vont þegar við förum að einmitt svona skipta okkur upp í hópa en fyrir mér er Eurovision alltaf bara gleði og þetta er alltaf vorboði, þetta er alltaf skemmtilega viðburður með fjölskyldunni og ég og einmitt líka 8 ára stelpu sem elskar söngvakeppnir og við fórum á undankeppnina hérna í Reykjavík og alltaf mjög mikil gleði, þannig ég saknaði þess að fjölmiðlar tæki þátt í gleðinni. Ég reyndi að tryggja að synir mínir hefðu ekki áhuga á keppninni, en það er ekki lífandi leið að koma í veg fyrir það. Þannig ég horfði á þetta með báðum augunum og stundum 4. Já, nákvæmlega. Nei, þetta er svolítið áhyggjuefni, sko, finnst mér, náttúrulega augljóslega eru ástandið fyrir botni Miðjarðarhafs áhyggjuefni út af fyrir sig, en hitt Íslandi, við erum með utanríkjastefnu hérna á Íslandi og fólk sem rekur hana. Og það er orðið óþolandi í Vesturheimi að stofnanir margar eru settar undir svo ótrúlega mikinn þrýsting á fólki sem starfar innan þeirra, fólki sem starfar utan þeirra líka, að reka sérstaka utanríkjastefnu gagnvart umheiminum. Og sérstaklega þegar kemur sko í hlut opinberra stofnana eins og Ríkisútvarpsins eða Háskóla Íslands að það sé verið ekki bara að ávarpa þau og knýja á að þau með einhverjum hætti beiti til dæmis viðskiptaþvingunum eða menningarþvingunum gagnvart Ísrael og eða hverju sem öðru landi sem fólki getur dottið í hug, að þá verður að gæta þess að það er opinber íslensk stjórnvöld að hafa með þetta að gera fyrst og fremst rétt kjörin og það sem er erfitt og flókið við þetta skapar svo mikla úlfúð innan okkar samfélags og líkir í rauninni eftir sko átökum sem við erum að fylgjast með og við erum bara gæta okkur af þessu. Það getur farið frá umræða þetta en að við séum ekki að setja hvert annað á svarta lista og skapa úlfaþyt og hatur átök þessa hluti sem þeir uppi staðið eru ekki á forræði þessara stofnana og eru ekki aðalatriðið í þessari deilu sem er svo alvarleg. Þetta er söngvakeppni í lok dags. Það kom mér dálítið óvart og reynda mörgum öðrum fyrst eftir undankeppnina þegar ljóst var að Ítalir höfðu, það er að segja ítalskur almenningur hafði kosið ítalska atriðið umvörpum. Ísraelska atriðið, Ítalir höfðu gert það, þeir upplýstu þessar tölur sem átti ekki að gera. Síðan kemur upp úr kössónu hér á Íslandi að ísraelska framlagið fekk 3. mesta atkvæðafjöldan frá almenningi hér. Haldið að það hafi verið pólitísk atkvæðagreiðsla eða var þetta einfaldlega vegna þess að atriðið var svo gott? Mér fannst söngkonan góð sko, persónulega. Ég bara horfði ekki á keppnina, þannig ég er ekki alveg viss hvernig lagið var hjá Ísrael. Ég ætla ekki heldur að draga upp einhverja mynd að þetta hafi verið pólitíska atkvæðagreiðsla að ræða. Ég held hins vegar bara þeir sem vildi ekki horfa á keppnina vegna þáttöku Ísraels hafi bara ekki tekið þátt. Og þess vegna mögulega hafi það skekkt myndina.
en það er ómögulegt að segja. Þetta var prýðilegt atriði en ég held að ég sé alveg rétt hjá Berglindi. Það var nákvæmlega þannig að þau sem horfðu ekki á hefðu líklega ekki greitt atkvæði sitt til Ísraels. Þannig að það verður bjögun í þessu. Já. Það skiptir máli hvernig mæta á kjörstað. Við sjáum það í forsetakosningunum. Það eru aðrar kosningar nýafstaðnar sem að þú fyrst að taka þátt í, Grétar. Ég held að Berglind hafi ekki greitt atkvæði biskupskjöri frekar en ég. Við höfum ekki rétt til þess. Það var rosalega góð þáttaka í því. Var það ekki 90% eða svo? Jú, það var rétt það. Og á 30.000 mann sem að höfðu atkvæðisrétt. Það hafa aldrei áður svona margir fengið að kjósa taka þátt í kjöri biskups Íslands. Það er rauninni, sko í fyrsta skipti núna, ég held að sé rétt hjá mér að þegar séra Karl Sigurbjörnsson var kjörinn biskup Íslands, þá hafa einvörðungu verið prestor og djáknar sem það hafa komið að. Og núna hefur átt sér stað þessi mikla útvíkun þar sem að allt í einu er fullt af fólki sem þjónar í sóknarnefndum, þetta er svona eins konar fulltrúalýðræði, kemur að þessu. Það hafði mikil áhrif á þetta biskupskjör. Sko athygli var ofboðslega mikið á praktískum málum fyrir vikið. Frambjóðendur fóru landið og það fjallaði ofboðslega mikið fjárhag kirknanna, hvernig á að reka þetta, sóknargjöld og annað. Gleymdi stundum önnur mál sem kannski voru meira trúarlegs eðlis eða þannig. Var ekki verið að ræða innihald Níkeu-játningarinnar? Það var reynt að spyrja eitt skipti atriði trúarjátningarinnar og fólki var mjög brugðið. En nú kirkja komið með nýjan biskup, það er gamall samstarfsmaður þinn í Grafarvogskirkju, Guðrún Karls Helgudóttir. Hvernig, það var mjög mjótt á mununum milli hennar og Guðmundar Karls í Lindakirkju. Verða flokkadrættir í kirkjunni eða eru menn fljótir að slíðra sverðin innan stofnunarinnar? Já, þetta var mjög prúðmannlegt hvernig þetta fór allt saman fram og ég held að á vissanáttu var það gott þegar það er mjótt á munum vegna þess að það hvetur þá sem sigrar verður biskup til þess að taka einmitt utan alla, leitast við að finna sátt ganga í takt við hina og ég held að verði þannig, ég held að þetta muni ganga vel hjá okkur. Við höfum í kirkjunni almennt sterka tilhneigingu til þess að fylgja biskup og því sem biskup segir og biskup gerir. Biskupsvaldið skiptir okkur máli og ég er spenntur að fylgjast með þegar Guðrún tekur við. Guðrún er sko, það muni koma nýjir vindar með henni. Fólk mun sjá það þegar hún fer að stíga fram og hún mun gera það með öðrum hætti heldur en fyrir biskup og ásýnd kirkjunnar mun verða svona öðruvísi og bara í samræmi með það hvernig hennar karakter er öðruvísi heldur en fyrir biskups. Þegar við vorum að fæðast þá voru 95% íbúa í Íslandi í þjóðkirkjunni, núna eru þeir komnir vel undir 60%. Verður Guðrún biskupinn sem að fylgir þjóðkirkjunni undir helmingamörkin? Sko það er ekki ólíklegt að sú þróun muni halda áfram. Sú þróun hins vegar, hún hljóma miklu verr en hún í rauninni eru. Þarna gildir minnst það að fólk sé að segja þessu úr þjóðkirkjunni, þó það sé raunverulegt mál. Langmest það að hérna hefur samsetning íslensku þjóðarinnar breyst í kjölfar innflytjenda og flóttamanna sem hingað hafa komið. Þannig að ég hygg, og okkur hefur sýnst það þegar við skoðum, að af þeim sem fæðast á Íslandi, að þá er 85% í þjóðkirkjunni. Er það ekki bara skráning sem að gerist það sjálfkrafa? Jú, það fylgir ekki... Nei, skráningamál hafa breytt og þetta er að hafa líka mikil áhrif á skráningu í kirkjuna. Það verður ekki sjálfkrafa eftir trúfélagi móður. Og það er þannig að báðir foreldrar þurfa að fara inn á Ísland.is og samþykkja skráningu í trúfélag barns. Barnið fellur utan allra trúfélaga ef foreldrar eru í sikkuru trúfélaginu eða annað utan trúfélaga. Og þetta er að hafa þau sjálfstæðu áhrif að það fækkar í þjóðkirkjunni vegna þess að skráningaferlið er þungt í vöfum og í raunin að mér finnst, ég veit ekki samkvæmt hvaða heimild það er, ég veit það er ekki samkvæmt einu ráðherra heimildum, að þá einhvern veginn hefur þjóðskrá hannað fyrirkomulag hjá sér þannig að það grefur undan trúfélögum í landinu. Og það er alvarlegt. Ein hugmynd sem kom fram, ekki síst í ljósi þess að flestir prestar trúa á líf eftir dauðan, að heimila fólki einfaldlega að vera áfram í þjóðkirkjunni í eilíðinni. Það myndi ekki fækka jafn mikið og raun ber vitni. Hvernig ætlar að reikna sóknargjöldin þá? Já, það gæti verið að það hérna. En er það ekki bara í samræmi við bara félagafrelsið að það sé, skráningunni sé hanterað þannig að þú sett ekki sjálfkrafa skráðir í eitthvað félag? Mér finnst það bara eðlileg krafa að fólk taki pósitífa ákvörðun að skrá sig í félag, saman hvort það er trúfélag eða stéttarfélag. Já, hér er ekki verið að tala um það, heldur það að barnið
sem að ef báðir foreldrar í sami félaginu, þá fylgir barnið þeim eins og eðlilegt en ef foreldrar í sitt-hvoru félaginu, þá fellur það utan allra félaga. Þannig að þá ertu með kannski 3 í heimili, öll í sitt-hvoru félaginu eða eitt sem fellur bara milli stafs og bryggju. En samt sem áður það sem ég að reyna að segja að mér finnst ekki eðlilegt að barn kemur í heiminn og það sjálfkrafa skráð í félag. Það ræður því ekki. Foreldrarnir auðvitað að ráða því og það finnst mér eiga að vera pósitíf ákvörðun að skrá barnið sitt í félag. Ekki að ríkið taki ákvörðun sjálfstæða að skrá barnið í félagið fyrir þess hönd. Hér bersýnilega ágreiningur milli Alþingis og þjóðkirkjunnar í þessu máli. Nei, meni, það er svo margt. Börn hafa líka lítið val það þegar þau fæðast í Árbænum að þau fara í fylki og stunda sitt skólastund í Árbælaug og allt svoleiðis. Þau hafa frelsi í þessum efnum því að alast upp á kristilegu heimil og njóta þess og eru í sömu ganga í takt í sinni fjölskyldu. Berni, þú tiltölulega nýkomin úr fæðingarorlofi en þú hefur látið að þér kveða í þinginu. Eitt mál sem að þú hefur skoðað sérstaklega sem að ég er með forvitin það eru auglýsinga og markaðsmál, ráðuneyta og stofnana. Getur þú sagt okkur aðeins frá því? Ég sem sagt lagði fram fyrirspurnir á öll ráðuneytin varðandi þá auglýsingakostnað, birtingakostnað og viðburðahald og ráðstefnur á vegum ráðuneytina og undirstofnana þess. Og því miður hafa heimtur svara verið frekar lélegar en þetta gefur einhverja mynd þar sem ég hef þó fengið og ég verð að segja manni blöskar kannski smá að sjá hversu margar milljónir að fara sérstaklega í viðburðahaldið. Ég hélt að ég myndi fá fleiri upplýsingar að auglýsingakostnaðurinn væri mikill og birtingakostnaðurinn væri mjög mikill, hann það vissulega, það margar milljónir að fara í það. En viðburðakostnaðurinn og ráðstefnuhaldið mun umfangsmeira en ég gerði mig grein fyrir og á síðasta ári til dæmis eyddi mennta- og barnamálaráðuneytið 26 milljónum á einu ári í viðburði og ráðstefnur. Það meira en 2 milljónir á mánuði. Það gríðarlega miklu fjármuni skattgreiðenda. Og auðvitað eitthvað af þessu eðlilegt og eitthvað sem að ráðuneytið var fengið til að sinna og bara lögbundin verkefni kannski. En við hljótum samt að geta spurt okkur og eiga að spyrja okkur eðlilegt að skattfé sé eitt á þennan máta og það sem ég í rauninni að reyna að varpa athyglinni á hvernig við erum að fara með þessa fjármuni að því auðvitað margt smátt gerir eitt stórt og í því efnahagsástandi sem við erum í núna finnst mér eðlilegt að við veltum öllum steinum og sjáum hvert peningarnir eru að fara. En maður sér líka stofnanir, Samkeppniseftirlitið auglýsir grimt á samfélagsmiðlum, Samgöngustofa lagði í 20 milljóna herferð með sjónvarpsauglýsingum og annað. Eru bara alveg öruggar heimildir fyrir því að fara svona með þessa peninga, fjárveitingavaldi liggur hjá þinginu? Ég held að það sé algjörlega þörf á því að hafa umræðuna þessi mál og við ræðum hvort að þessi umfangsmikla birting auglýsinga samræmist tilgangi hins opinbera. Og hvort að það sé best til þess fallið að ná þeim markmiðum sem að við setjum okkur með tilgangi hins opinbera. Og þarna einmitt nefniru svolítið andlað þess að ég legg fram þessar fyrirspurnir. Það þessar umfangsmiklu auglýsingaherferðir og get líka nefnt vinnueftirlitið og jafnréttisstofu til dæmis. Og það bara verðt að skoða og eiga þetta samtal og sama líka að við setjum okkur einhverja stefnu birtingu á innlendum versus erlendum miðlum. Eðlilegt að hið opinbera að dæla fé í vasa Mark Zuckerberg á Facebook. Þetta bara eitthvað samtal sem við höfum ekki átt og mér finnst verðt að eiga þegar við fáum allar þessu upplýsingar upp borðið. Ég held að auglýsingaherferðin sem ég vísaði í hafi einmitt verið vinnueftirlitið en ekki Samgöngustofa, svo ég leiðrétti það. En heimturnar, hvernig stendur á því að þingið fær ekki svör? Björn Leví Gunnarsson, hann getur spurt að því hvað klukkan sé og Birgir Ármannsson svarar því hæl, lítur á klukkun og svarar. Já, ég gerir það fyrir því að það sé einfaldari fyrirspurning. En þessum stofnunum ekki skylda til þess að svara þingið þegar þetta lagt fram? Algjörlega og þetta það mjög leiðilegt að þegar við þingmennir erum að reyna að beita einhverju aðhaldi og sinna okkar eftirlitsskyldu með framkvæmdarvaldinu að það taki svona langan tíma. Það þetta svolítið frústrerandi, verð ég viðurkenna, að maður fá ekki svörin á þeim tilsettum tíma sem bara lögum samkvæmt. Þannig að ég gerir það fyrir því að það verði gerð svona skurkur af þessu núna næstu misserum fyrir þinglok og við förum að fá svörin en það verður samt að segjast að fyrirspurningar og magnið af fyrirspurnum að aukast ár frá ári. Já, misgáfulega reyndar.
hvað klukkan? Ég meina, hún hérna, hún veist á hendina mér. Þannig að, já, það eru misgáfulegar og ég ætla ekki að fara að setja ykkur á dómarasæti og segja hvað gáfuleg fyrirspurn og hvað ekki. Ég vil bara fá svör við mínu fyrirspurnum. Já, við köllum eftir því sömuleiðis. Annað mál sem hefur aðeins skotið kollinum núna undanförnu og tengist reyndar þinginu með okkur móti. Ég færði hér í tal við Katrínu Jakobsdóttur og síðan við Jón Gnarr málefni sem varðar fóstureyðingar eða þungunarof sem kallað í lögunum. Þetta var til umræðu í kappræðum frambjóðandana núna í gær hjá Stöð 2. Mig undrar það dálítið Grétar að kirkjan hafi ekki blandað sér neitt inn í þessa umræðu. Hún gerir það heim allan. Nú hefur fyrrverandi forsætisráðherra lýst því yfir að hún telji að konur eigi að hafa sjálfsákvörðunarrétt að deyða barni í móðurkviði alveg fram á 42. viku og þjóðkirkjan. Þú ert nú doktor í siðfræði frá Edinborgarháskóla. Af hverju þegið þið þunnu hljóði? Ef ég man rétt að þá þegar nýju lögin voru samþykkt, þar sem að þessi ummæli Katrínu komið fyrst fram, að þá kom athugasemd frá biskup. Og ég hef á sama tíma líka orðið var við greinaskrif frá einstökum prestum sem að bara mikilli varúð ganga fram og minna á hversu viðkvæmt mál þetta sé. Og þannig að ég vil ekki minna á það. Það var miklu frekar að kirkjan lýsi afstöðu sinni til þessa. Já, ég skil hvað það meinar og á vissan hátt þá hefur kirkjan gert það þegar biskup sendir inn umsögn á sínum tíma og gerir athugasemdir ef ég man rétt og hún gerir það líka þegar prestar koma með sínar aðferðslur og opinberum vettvangi. Þannig að þögnin hefur ekki verið alger en það rétt sem þú segir að kirkjan sem slík hefur ekki verið að gefa út opinbera afstöðu í þessu þjóðmáli og fer yfirleitt varlega í þannig yfirlýsingar. En enginn af 150 prestum kirkjunnar hafa tjáð sig þetta núna þar sem þetta hefur skekið þessa baráttu? Ekki tjáð sig þetta í þessum umræðin í forsetakosningunum. Það er kannski rétt. En hún er áhugaveikjandi þessi umræða og ég tók eftir henni, fylgdist með henni í gær á Stöð 2 og fannst frískandi að heyra þau ræða þetta mál. Þessi málum mitt eru almennt séð lítið rædd á Íslandi. Það virðist vera einhvers konar konsensus sem að gera það verkum að þau eru lítið rædd. Þannig að það var frískandi í gær að heyra þau rædd. En það eru þetta alveg gríðarlega viðkvæmur málflokkur og það eru auðvitað þannig hagsmunir undir að maður skilur að fólk ekki að ana í þessa umræðu og það eru miklir hagsmunir þannig undir og það eru auðvitað sjálfsákvörðunarréttur barna og það er sjálfsákvörðunarréttur kvenna yfir sínum eigin líkama, hvenær er barn og hvenær er það fóstur. Þetta eru auðvitað bara risastóra spurningar í okkar samfélagi en mér finnst mjög mikilvægt að við förum ekki að nálgast orðræðu eins og hún birtist í Bandaríkjunum í þessum málum. Og það hefur enginn verið að kalla eftir því að mínu mati að við förum að ræða fóstureyðingar á þann máta sem að mér finnst hafa svolítið komið upp á yfirborðið hér og ég ætla bara að gagnrýna að við séum einhvern veginn að mynda einhverja póla í þessari umræðu sem á ekki að vera pólariserandi. Mér finnst erfitt að þingi vilji stíga inn í og setja einhverja reglur á líkama kvenna umfram það sem eðlilegt er og mér finnst hræðilegt að horfa upp á þróunina í Bandaríkjunum og annars staðar reyndar líka í Evrópu og ég hræðist mjög að við höldum einhvern veginn þessu uppi og þessum sjónarmiðum að það sé verið að eins og stundum orða að deyða barni eitthvað slíkt, bara við höldum þessu utan umræðunar. Mér finnst þetta bara ekki viðeigandi og mér finnst við þurfum að vanda okkur í þessar umræðu. Það þarf að vanda en þetta eru stóra álitamál líka tímasetningar í þessu og þess vegna tók þingið þessa ákvörðun á grunni sérfræði álita meðal annars að færa þetta úr 16 vikum í 22. Akkurat. En svo þegar að forsetaframbjóðandi lýsir því yfir að hann telja 42 vikur séu ramminn, þá er ekkert óeðlilegt að menn ræði það og hafi skoðun á því. Algjörlega og ég skil alveg að konur sem hafa fætt fyrirbura verði hvumsa af því að það er oft talað um það að við 24. viku þá getur barnið anda utan móðurkviðs og þetta eru auðvitað spurningar sem að maður myndi auðvitað vilja hafa helst uppi álit sérfræðinganna og það finnst mér bara eðlilegt að verði leiðarljós í umræðinni. En svo er þetta persónubundið og trúarlegt mál líka. Já, og mér langar að segja nákvæmlega það sem Berglind er að lýsa hér, þú veist, það er svo mikið viðkvæmni í umræðinni og skiljanlega og ég held að það hafi líka áhrif eins og á kirkjuna sem að
hefur svo mikið sálgæslu hlutverk að gegna að það gerir það svo flókið að ræða það á abstrakt hátt og opinberum vettvangi, hvort sem þau eru máli svo fóstureyðingar eða hjónaskilnaðir eða annað, að það er svo margt fólk sem þessi umræða varðar persónulega og það er svo mörg sár og það gerir það flókið að ávarpana á þann veg. Og sálgæslu hlutverkið gerir það þessuna verkum að kirkjan kannski stígur ekki fast inn í umræðina. Þetta er þannig mál sem snertir margt fólk í samfélaginu okkar, það er margt fólk sem að... En kirkjan hefur víða heim sterkar skoðanir og lætur að sér kveð og ég verð að segja fyrir mitt leita að kemur þetta á óvart hvað kirkjan í raun og veru oft jaðarsett í umræðu stór og mikil mál. Hún reynt að marka sér eitthvað sess í sambandi umhverfismál sem að maður hefur oft á tíðum talið að veri kannski hæpnara heldur en máli varða, til dæmis helgi lífsins varðandi dánaraðstoð eða líknardráp eða hvað menn vilja kalla þá þróun sem að verða í Kanada og Sviss og víðar með misjöfnum árangri. Er kirkjan búin sjálf að jaðarsetja sig eða er hún búin að missa eiginlega erindi sitt í því að hafa skoðun á þessu málum? Sko, það er mjög gjarnan gerð svo krafa á kristna kirkju þar sem hún er í meirihluta í löndum að hún hafi skoðanir á samfélagsmálum. Á sama tíma eru mörg önnur trúfélög starfandi í landinu sem standa ekki frammi fyrir þessum óvanalega þrýstingi að vera með skoðanir á samfélagsmálum sem uppi á hverjum tíma. Þeirra fyrsta markmið er að bera áfram þá kenningu sem það hafa að bera fram. Og það er aðalmál kirkjunnar. Ekki aðalmál kirkjunnar að vera enn ein röddin í samfélagsumræðinni sem síðan tekur á sig eina mynd á Íslandi einmitt, að vera fyrir kvenréttindum, loftslagsmálum eða eitthvað og svo einhverja allt aðra mynd í Ameríku. Það sem allt í einu það að vera kristinn getur allt í einu tengst vopnaeinn með einhverju sérstum hætti eða vera á móti fóstureyðingum þar. En nóg er af prestunum hér sem að segja í predikunum eða í umræðuþáttum, já, Jesús hefði verið fylgjandi borgarlínunni eða hvað það er, sko. Þannig að menn nota þetta óspart í málum sem kannski tengja þeirri kenningunni alls ekki neitt. Og það er rétt, já, og það er í rauninni, sko, atvinnusjúkdómur margra okkar prestana á Íslandi að finnast einhvern veginn eins og okkar hlutverk varði með einhverjum hætti þjóðina sérstaklega. En staðreyndin er svo að við erum með kirkju, félag, okkar köllun varðar fyrst og fremst það félag og það sem það félag verður til Og fólki sem það tilheyrir. Og fólki sem það tilheyrir. Það er fyrsta köllunin og það er svo, þú tapar einhvern veginn miðjunni og heldur á þitt fyrsta hlutverk sem einhverjum hætti að hafa skoðanir á þeim málum sem hætt ber hverjum sinni. Þú bara tapar sjálfur þér í því. Það er hættu því. Hitt kemur fyrsta minnstakosti. Já. Nú erum við ég er að fara að hitta Höllu Tómasdóttur hér eftir. Ég er að taka svona létt og skemmtileg viðtöl við forsetaframbjóðuna hérna á síðustu vikum. Hvernig líst ykkur á baráttuna? Er einhugur í þingflokki Sjálfstæðisflokksins það hvernig ég verið næsti forseti? Sjálfstæðisflokkurinn er breiðfylking og það rúmast margar skoðanir innan hans. Nei, helmingurinn samkvæmt könnunum styður einn frambjóðandann? Þingflokksins? Nei. Flokksmenn sem elstæðri hópur? Já, það er bara fínt hérna. Við auðvitað höfum bara góð kynni af Katrínu og höfum átt gott samstarf við hana. Mér finnst vera að færast svolítið svona skemmtileg barátta í baráttuna, eða veist svona tilfinningin er að vera meiri fyrir hún er að vera áþreifanlegri, það er stutt í kosningar og það er farið að sjást meira af sjónvarpsauglýsingum og við erum að heyra meira í hérna frambjóðendum sem er jákvætt og líka fylgið er að breytast og færast og það er spennandi og þá held ég að við fáum fleiri að hérna kjörborðinu og það er það sem ég held að skipti mestu máli, það er að Íslendingar taki þátt. Ert þú búin að gera upp hugðinn? Nei. Ekki ákveðin? Ekki ákveðin, ég er svona að hlusta og ég er bara opin. Eins og ég held að flestir Íslendingar séu ennþá. Já. Grétar Halldór, þú ert yfirlýstur stuðningsmaður Höllurhundar. Það er rétt, ég styð Höllurhund, forseta Íslands. Og mér finnst það líka gott við lýðræði þegar fólk gefur sig upp og menn eiga ekki vera hræddir við það. Það er þetta líka lýðræðislegur réttur. Hvernig líst þér á baráttuna? Heldur að hún hafi þetta? Ég held það. Mér hefur þetta skemmtilegt að fylgjast með baráttunum núna, sko umræðurnar er að fara að vera betri, vera því betri sem reyndar færri eru í umræðunni, en ég held að, hvað segir þau? Myndur þú vilja hafa einn? Það maður gáður ágætt að hafa einræður, sjáum til, en ég geti ímyndað mér að eftir þessum framlíðu þegar líður nær
dagsetningunni sjálfur sem við kjósum, að þá munu margir breyta atkvæði sínu eftir því hvað þau telja sér líklegasti kandidatinn til þess að ná kjöri, eða tveir líklegustu, fara að kjósa strategist. Og en á þessum tímapunkti lítur út fyrir að það kjör sé á milli, það sé Hallar Hund og Katrín Jakobsdóttir. Þannig lítur það út núna. Í slíkum kosningu, þegar menn eru að kjósa strategist, þá kjósa menn annars vegar með og hins vegar á móti. Fara þessar kosningar að snúast það hvern þú vilt ekki fá og sem að manni finnst einhvern veginn óheilbrigt í lok sko, maður hefur bara heyrt það viðhorf víða að það eru 12 manns í framboði og það eru mörgum sem líst ekki á neinn þeirra. Og þar af leiðandi held ég að einhverju gætu farið að bara beita útilokunaraðferðinni og frekar kjósa gegn þeim sem að þeir vilja síst sjá. En frekar en að horfa á hvern þeir vilja sjá í embætti. 12 er augljóslega ekki nóg. Það var þess vegna sem að Jóhannes og Kötlu bæði Jólasveinina 13. Nákvæmlega, þeir voru 13 og ég var mjög ánægð þeir voru 13 fyrst og ég segi já, þeir eru Jólasveinir. Það verið grábölvað. Já, það er rétt og það er, því miður er það þannig að það eru margir sem annars vegar eru hrifnir af einhverju frambjóðanda en kannski ennþá fleiri sem geta ekki alls ekki hugsa sér einhvern annan. Þetta mun vera ofboðslega stór breyta þegar dregur nær kosningunum sjálfum. En hvað ræður úrslitum hattið? Er það sjónvarpsauglýsingar eða er einhverjar uppákomur sem verða? Hvað er líklegast til þess að ráða? Það er bara svo erfitt að segja. Þetta er bara eins og í þingkosningunum. Ég meina, hlutinni geta breyst alveg bara þar til 24 tímum fyrir kosningar sko og hérna utankjörfundaratkvæðagreiðslan er að hefjast mjög hægt, bara byrjar svona, já, mér finnst ekki mjög jákvætt þegar eru svona fáir sem eru að byrja því að kosningar eru 1. júní og fólk er eftir sumarfrí. Já, margir að fara út. Margir að fara út og bara með hugun einhvers staðar allt annars staðar. Þannig að ég held að sé bara lykilatriði að þessi frambjóðandi virki Íslendinga í það að skila sér á kjörstað. Það er tvennt held ég sem muni vera afgerandi. Það er annars vegar það hvernig skoðanakannanirnar fara að hljóma og svo hins vegar það hvernig frambjóðandi standa sig í kappræðum. Það er þetta tvennt. Fólk mun draga miklar ályktanir út frá þessu tvennu. Hvernig eru skoðanakannanirnar að birtast, hvernig standa sig í kappræðum. Við munum birta nýja og forvitnulega könnun á mánudaginn. En svo er það pólitíkin. Bjarni Benediktsson orðinn forsætisráðherra. Katrín auðvitað farin út úr ríkisstjórninni. Mun þessi ríkisstjórn lifa af fram í september 2025? Eða þurfið þið að fara að búa ykkur í bátana fyrir kosningar í Norðausturkjördæmi? Sko, þegar þessi nýja ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar er mynduð, þá var ein krafa, skýr krafa frá okkur þingmönnum og líka bara þjóðinni, að við munum sýna fram á árangur. Í útlendingamálum, orkumálum og í ríkisfjármálunum. Og þetta eru bara lykilhlutir sem við erum að horfa fram á og við erum að ná árangri strax. Við vorum að klára aðra umræðu í útlendingamálunum í gær og göngum til atkvæða í dag. Guðlaugur Þór, orkumálaráðherra, er búinn að ná að koma í gegn frumvarpi sameiningu stofnana og fleiri eru í vændum sem að einfalda leyfisferlið allt saman í kringum virkjanirnar og það allt. Og svo er verðbólgan á leiðinni niður. Og auðvitað hefði maður líka viljað sjá kannski einhverja vaxtabreytingu, stýrivaxtabreytingu hjá Seðlabankanum, en það kemur. Og við innsetjum okkur ná árangri í þessum málaflokki og það er að gerast, við erum að sjá það og því auðvitað höldum við bara keik áfram og bjartsýn að við munum halda áfram á árangri fyrir íslenska þjóð, það er það sem skiptir máli. Er þetta ekki bara guðfræði vonarinnar? Við höfum öll að hafa vona að muni ganga vel og ganga vel hjá hverjum þeim sem að halda utanum stjórnartömmuna hverju sinni. Við gerum þannig oft í kirkjunni að biðja fyrir stjórnvöldum. Og þetta hefur kristið fólk gert alveg frá þeim tíma þegar stjórnvöld voru þeirra mestu óvinur og ofsóttuðu. Það báðu þau fyrir óvinnu sín. Var ekki sagt með biskupinn einhvern tíma við þingsetningu en hefðu hort á stjórnarleiðtogann og svo hann snúið sér allt árinu og beðið fyrir þjóðinni. Nákvæmlega. Það er gaman að fá ykkur hingað til mín í hádegismóana á þessum góða föstudegi. Berglind Ósk og Grétar Halldór, þakka ykkur kærlega fyrir að gefa af tíma ykkar hér. Takk fyrir. Hér eftir örskamma stund, örfáar auglýsingar, er það Halla Tómasdóttir, forsetaframbjóðandi. Hvert skref skiptir máli. Frá okkar fyrsta til okkar næsta. Allt skiptir þetta máli og kemur okkur lengra en við töldum mögulegt. Toyota. Förum lengra. Hefur þú smakkað Opal Top? Silkimjúkur súkkulaði ís með saltri lakkrístífu sem fær bragðlaukana til að dansa. Vertu í top feeling með MSIs.
Njóttu þess betur að grilla í sumar með Weber. Það jafnast einfaldlega ekkert á við það. Weber á Íslandi, weber.is. Hjá Kólumbusævintýraferðum leggjum við áherslu á góða farastjórn og skemmtilega upplifun. Umfram allt viljum við uppfylla væntingar okkar ferðalanga þannig að þið njóti ferðana með eftirminnilegum hætti. Við förum víða. Kólumbusævintýraferðir. Þá er hún komin hingað til mín, Halla Tómasdóttir, forsetaframbjóðandi. Hún er komin hér í setti vegna þess að hún er komin yfir 10% múrinn í skoðanakönnunum og vel það. Hún fer eiginlega með himinskautum og menn velta fyrir sér hvort að það verði eitthvað lát á fylgisaukningunni á næstu dögum. Það geti haft mjög spennandi og skemmtileg áhrif á kosningabaráttuna sem að styttist óðum í. Velkomin. Takk fyrir, gaman að koma til þín. Já, gaman að hitta þig og gaman að fá tækifæri til að grípa þig hér í viðtal vegna þess að við höfum sett svona þetta viðmið á sínum tíma. Ég man líka eftir því að þegar kosningabaráttun hófst, þú varst nú svona með fyrirskipunum að tilkynna framboð. En þú sagðir að fylgið myndi ekki fara á hreyfingu fyrir að þú myndir fara að mæta í kappræður og það er nákvæmlega það sem gerðist. Já, það er ótrúlega mikilvægt fyrir kjósendur að sjá okkur í hljóð og mynd og ég held að ég bara veit að þar get ég sýnt hver ég er og fyrir hvað ég stend, þannig að ég vissi alltaf að það myndi skipta máli en auðvitað er maður bara auðmjúkur og þakklátur fyrir það að sjá þessa aukningu núna og þakklátt að fá tækifæri til að koma hingað því að það skiptir máli fyrir kjósendur að fá að kynnast okkur almennilega og fá erfiðar spurningar eins og ég veit að þú mátt alveg örugglega færa mér í dag. Engar svoleiðis spurningar hér á þessu vettvangi. En í þessum fylgistölum sem við erum að sjá, þá það er að draga saman með fólki, þeir sem hafa leitt kosningabaráttuna er að færast nær 25%, jafnvel nær 20%. Margt sem bendir til þess að næsti forseti verði kosin með 25% fylgi, eitthvað slíkt. Hefur þú trú á því að þessar 2 vikur sem að lifa baráttunni dugir þér til þess að bæta þannig við þig, segjum 10-13% að þú hafi sigur í baráttunni? Já, ég er bjartsýn að eðlisfari og hef alltaf sagt að ef við förum núna og nær 3-földum fylgið á tiltölulega skömmum tíma og vísum kannski í reynsluna frá árinu 2016 að þar er ég með 18% í þessum skoðanakönnunum bara 2 dögum fyrir kosningar og enda með 28%, þannig að ég held að allt sé mögulegt og það sé í rauninni mjög stór hópur kjósenda sem er ekki búin að gera upp hug sinn og þetta hef ég líka verið að benda á og þess vegna kannski er ekki alveg víst að við eigum að vera vísa svona mikið í skoðanakannanir og kannski einbeita okkur bara aðeins meira að því að hjálpa kjósendum að kynnast okkur og okkar sýn á embættið. Því að það eru margir sem að taka ekki ákvörðun fyrir rétt fyrir eða á kjördag. Margir óákveðnir. Já, er þetta ekki yfir 50%? Ég hef ekki haft tíma til að leggjast yfir gögnin en ég held að þetta sé ennþá yfir 50% og ég held reyndar að það sé búið að vera þar. Alveg frá því að skoðanakannanir tók að birtast og það er ótrúlega mikilvægt fyrir kjósendur að fá þetta tækifæri til að kynnast okkur sem erum í framboði, þannig að ég er allavega afskaplega þakklátt fyrir allt tækifæri til að vera í hljóð og mynd. En þú ert auðvitað kjósendum á góðu kunn. Þú bauðst þig fram 2016 þegar Guðni T.H. Jóhannesson vinnur sigur og ég leyfi mér að fullyrða að þú hefur notið góðs af því góða gengi sem þú naust í kosningunum þó þú hafir ekki haft sigur á síðustu árum. Þú auðvitað er kynnt erlendis þannig að þú hafir lent í öðru sæti og notið mikils fylgis í kapphlaupinu forsetaembættið, þjóðarleiðtoga og embættið í þínu heimalandi. Er það ekki rosalega áhætta fyrir þig að stíga aftur inn í baráttuna vegna þess að segjum svo þú lendir ekki í öðru sæti núna og ekki því fyrsta, heldur kannski 3. eða 4. Að er þá ekki svona sá ljómi sem er á baráttunni 2016 fallin í skuggana því að þú hafi reynt aftur og ekki gengið? Ég bauð mig ekki fram vegna þess að ég þurfi eitthvað ljóma. Ég þarf ekkert á því að halda. Ég fer í leyfi frá mínum störfum og eins og þau sem ég hef verið að vinna með síðustu 6 ára af þeim málum sem ég brenn fyrir hafa sagt, ef að verði ég ekki kjörinn forseti þá er ég velkomin sem forseti þeirra aftur. Þannig að ég er ekki að horfa á þetta vegna þess að ég sé eitthvað að reyna að vera á okkur framabraut. Ég bara einfaldlega brenn fyrir þá möguleika sem að þessi þjóð stendur frammi fyrir, tel okkur eiga mikið erindi á alþjóða vettvangi með því að vera góð fyrirmynd hér heima. Ég vil meina að Íslendingar séu alveg sér á báti að vera fyrirmynd í málum sem allur heimurinn er að reyna að horfa til þess að leysa. Þannig að tækifæri okkar hafa aldrei verið meiri og ég í rauninni gef kost á mér til þess að fara fyrir þeim tækifærum og vonandi vera þannig forseti að ég geti hjálpað
þessu samfélagi að vera eins sterkt og skapandi til að nýta þessi tækifæri eins og mögulegt Svo bara gefur kost á því, þú leggur þín störf og þinn bakgrunn og þinn karakter í dóm kjósenda og það fer sem fer. Mér leið eins og sigurvegara síðast og ég næstu því vissum að mér mun líða þannig núna sama hvað. Því að ég bara vinna á grunni minna gilda og tala fyrir minni sín og þú getur haft margvísleg áhrif og sigur ekki eina útkoman til að hafa áhrif í heiminum og mér fannst ég hafa áhrif síðast í kosningabaráttunni hér heima, vera öðrum góð fyrirmynd og ég tel það bara vera þess virði að leggja sig fram fyrir. En þú segir að þú brennir fyrir Íslandi og þeim tækifærum sem við búum yfir og þú hefur lengi gert það. Þú varst, og það hefur komið inn í umræðuna áður, það gerði það í kosningunum 2016 og hefur borið á góma í baráttunni núna líka. Þú varst framkvæmdastjóri viðskiptaráðs á árunum 2006-2007 á, ég leyfi mér að segja viðsjárverðum tímum. Þeir voru ekki viðsjárverðir að þér virtist þá og við hittumst oft á þessum tíma og við vorum öll svo glöð og ánægð með þetta, hvernig gekk og þú hafðir óbilandi trú á samfélaginu eins og það var að spilast á þeim tíma með ógnarvexti bankakerfisins og þessum ofboðslega þessu umfangi sem að íslenskt viðskiptalíf virtist og burði sem íslenskt viðskiptalíf virtist hafa. Varst þú blind á hætturnar og þennan hrylling sem að var að hlaðast upp yfir hausamótunum á okkur og raungerðist haustið 2008? Já, þetta voru náttúrulega mjög sérstakir tímar á Íslandi og ég held að við öll sem lifðum í gegnum þá vitum þá og vonandi höfum við lært heilmikið af þeim öll. Ég var ekki blindar en svo að ég segi upp störfum eftir að ég búin að vera innan við ár sem framkvæmdastjóri hjá Viðskiptaráði og stofna Auði Kapital til að leggja áherslu á ábyrgari, heiðarlegri viðskiptahætti og þar fer það nú þannig að okkar fjármálafyrirtæki eina sem fer í gegnum hrunið án þess að verða fyrir tjóni eða valda nokkrum tjóni. En það fyrirtæki, svo ég leiðrétti það nú aðeins, þið höfðu nú bara ekki tækifæri til þess að valda tjóni ef ég skoða reikningana, þið fenguð ekki til dæmis rekstrarleyfi sem verðbréfafyrirtæki fyrir í apríl 2008. Já, það alveg rétt, en við erum byrjuð að fjárfesta aktíft og erum þarna á markaði og tökum í rauninni tillit til þeirra óveðurskýja sem okkur fannst vera að hrannast upp og þess vegna verða okkar viðskiptavinir eða fyrirtæki ekki fyrir tjóni. En auðvitað tímasetning alltaf mikilvæg, Stefán. Það töpuðust peningar í Auði Kapital þó að fyrirtæki hafi ekki farið á hausinn. Kúnnarnir okkar urðu ekki fyrir neinu tjóni á þessum tíma og ekki heldur efnahagsreikningur okkar, nei. Þannig að þau verðmæti sem að þið fjárfestuð í urðu ekki fyrir höggi eins og allt annað í samfélagi? Við fórum út af hlutabréfamarkaði vegna þeirra óveðurskýja sem að voru þarna á þessum tíma. Við höfðum áhyggjur af því sem var að gerast. En ég held að það mikilvæga Stefán, og ég verð fyrst til þess að segja að það sem að gerast á þessum árum svolítið svipað og gerist 1980 og eitthvað í Bandaríkjunum þegar við förum í mjög mikla svona skuldsettar vaxtarskeið og það fór illa þá í Bandaríkjunum og það voru óveðursmerki sem ég var lengi búin að hafa áhuga á. Kannski rétt að segja ég fer til Viðskiptaráðs sem eiganda Háskólans í Reykjavík því ég hafði verið kennari við Háskólann í Reykjavík í mjög mörg ár og eins og þúsundir nemenda geta borið vitni að þar var ég mikið að tala mikilvægi svona leiðtogafærni og hversu mikilvægt það væri að vaxa ekki bara á skuldsettan máta, heldur strategískan máta. En þú ritstýrðir á þessum tíma skýrslum, meðal annars skýrslum það hvernig Ísland getur orðið besta land í heimi, eða stórasta land í heimi, svo Dorrit hefði orðað það. Dorrit hefði kallað það. Og þar nú ekki verið að spara stórorðin, þið til dæmis talið fyrir því og þú kvittar undir það að það eigi að tryggja óheftan flutning vinnuafls inn til landsins. Það eru fleiri, þið talið það einkaaðilar í auknum mæli að taka við rekstri heilbrigðisstofnana, lífeyrissjóður og tryggingafélag við almannatryggingunum, að ríkið haldi áfram að fjármagna heilbrigðisþjónustuna og tryggja þjónustuna en að einkaaðilar taki þetta að sér. Þetta bara hluti af nákvæmlega þeirri retorík eða þeirri orðræðu sem að var á þessum tíma og ég held að hafi komið okkur í hlandur. Já, ég bara sammála því og ég hef margsagt að ég telji að sé svona mikilvægt að benda samt á að í 90 ára sögu Viðskiptaráðs að þá náttúrulega alveg ljósta skýrsla sem svona afleiðing af stefnumörkun mörg hundruð félaga og margra tuga stjórnar meðlimi í Viðskiptaráði þetta ekki bara mín orð. En það ýmislegt þarna sem ég var ekki sammála þá og enn fleira sem ég ekki sammála síðar. Þannig að þú skrifaði undir skýrslu sem þú varst ekki Já, ég skrifaði undir skýrslu sem framkvæmdastjóri samtaka sem að íseta margir félagar sem að fara fyrir ákveðni sín þá, en mér leið nú ekki betur en svo að þegar þessi skýrsla birt ég búin að segja upp
vegna þess að mig langaði að starfa á grunni eigin gilda. Það þú hættir að því að gildi viðskiptaráðs voru ekki í samræmi við... Þau voru ekki í takt við mín gildi og ég stofna Auði Kapital 2007 á afmælistegi Vigdísar Finnbogadóttur ásamt Kristínu Pétursdóttur. Við byrjum það samtal í desember 2006 og okkur og öðrum sem komin í Auði Kapital leið ekki vel með hvernig hlutirnir voru á þessum tíma og ég held að það sem við gerum í Auði Kapital og það sem ég hef gert bæði fyrir og eftir segir miklu meira mína sýn á hvað ég telji mikilvægt að viðskipti séu stunduð á grunni góðra gilda. En varstu og ertu á þeirri skoðun til dæmis að það eigi að tryggja óheftan aðgang vinnuafls að íslensku hagkerfi? Það ég ekki, en hins vegar ég þeirra skoðunar að 70.000 innflytjendur halda nú upp innviðunum okkar og við sem þjóð erum búin að vaxa mjög hratt og höfum þurft á þessu vinnuafli að halda, en við höfum ekki staðið okkur vel í langtíma stefnumörkunum hvernig á þessum málaflokki haldið. Við þurfum að gera miklu betur þar. En þú talar gildin sem að þú brennur fyrir. Þessi hreyfing, B-teimið, og það vísar nú ekki til þess að þið séu ekki A-deildin heldur og ekki B-deildinni. Við erum einfaldlega að segja að leið A ekki lengur fær og leið A kannski þessi kenning sem að Milton Friedman setur fram 1970 að eini tilgangur fyrirtækja sé að hámarka arðsemi fyrir hluthafa. Við höfnum því og teljum að vellíðan fólks og umhverfis og samfélags sé eitthvað sem að fyrirtæki eigi og verði að láta sig varða. Og þarna hafið þið tekið fyrir þessi EGS-málefni sem að lúta umhverfi, samfélagsábyrgð og stjórnarháttum og öðru slíku. Einn af þeim mönnum sem að leiða þetta verkefni og einn af þínu nánustu samstarfsmönnum Richard Branson sem auðvitað magnaður karakter á alþjóðasviðinu, búinn að byggja upp ótrúlegt flugfélag og annað. Margar skemmtilega myndir af ykkur vítt og breytt heiminn sem að maður hefur skoðað í gegnum tíðina. Og mig langar til að spyrja þig út af þessum gildum sem þú talar nú hefur hann orðið fyrir gríðarlegu aðkasti og ákúrun til þess í Bretlandi vegna skattamála. Hann með nánast allar sínar eignir í skattaskjólu vítt og breytt heiminn og það ekki nóg með það að hann gerir það heldur hefur hann talað digurbarkarlega það, til dæmis í viðtali við Daily Telegraph að hann sé skattalegur útlægi og hann hafi flutt sínar eignir á bresku jómfrúareyjur til þess að komast undan skattgreiðslum. Hvernig fer það saman að predika yfir viðskiptalífi og almenningi heiminn á grundvelli B-teimisins að menn eiga sína samfélagslega ábyrgð, A-leiðin sé ekki fær sem að Friedman talar en að vera svo í forsvari verkefnisins með mann sem að borgar bara, eiginlega með að segja anskotan enga skatta. Já, ég ætla nú bara að byrja á því að segja að það eru 32 leiðtogar í B-tím og ég hef sem betur fyrir ekki tekið að mér að fara fyrir þeirra skattamálum eða þeirra persónulega lífi. Ég myndi ekki treysta mér til þess, en ég get bara sagt það að B-tím fer fyrir það sem við köllum ábyrgum skattareglum og við erum að reyna að fá alla okkar meðlimi og marga aðra og eru núna á 3. tug alþjóðlegra fyrirtækja til þess að borga einmitt skatta þar sem að starfsemi fer fram. Því að það eru auðvitað ekki einsdæmi hvorki hjá Richard eða öðrum að fyrirtæki setja niður höfuðstöðvar sínar þar sem að þeir hafa skattahagræði af og þetta ekki eitthvað sem við erum hrifin af. Því að við teljum að... Það er ekki bara fyrirtækjarnas, það eru eignir hans, það er búið að kortleggja eignarhaldið hans ef að hann félli frá eða þetta allt gert upp, þá myndi hann nánast ekki greiða penni í skatta í heimaríki sínuð annar staðar og þess vegna spyr ég hann býr náttúrulega á bresku jómfrúreyjunum og hann gerir það í reynd þó hann sé með starfsemi víðar. En það sem ég er að spyrja út í er í raun, þú yfirgafst viðskiptaráð því að þetta samræmdist ekki þeim gildum sem að þér leið vel með en þú predikar þessi góðu gildi sem allir geta tekið undir að séu góð með mönnum eins og honum sem að koma sér undan því að greiða réttlátan skerf til samfélagsins. Og ég mun aldrei reyna að verja það. Við förum líka fyrir og allir sem vilja geta farið inn á bteam.org og lesið leiðbeiningar okkar fyrir heiðarlega skattameðferð fyrirtækja og þar tölum við fyrir því að skattar séu greiddir þar sem starfsemi fer fram. Já, en eitt er að segja að menn ætli að gera þetta en annað að menn sé að gera það ekki og þess vegna veltir maður fyrir sér hvernig hefur þú list á því að stilla þér upp við hlið mann sem að gengur fram með þessum svívirðulega hætti? Af því að það er svo margt sem Richard Branson gerir sem er gott þó hann sé ekki fullkominn maður frekar en ég eða þú. En hann og Virgin-grúpan er að vinna í samræmi við leiðbeiningar okkar skattalega meðferð. En ekki hann sjálfur? Jú, hann sjálfur líka og meiri segir verið að vinna að því að hann ætli að láta sína fjármuni renna í auknum mæli til þess að láta gott að sér leiða. Ekki skattgreiðslur til ríkisstjórna, hann segist vera skattalegur útlægi. Já, ég veit ekki hvað þú vísi þar en ég ætla bara að ítreka að ég fer ekki fyrir skattamálum eða persónulegri hegðun B-tím leiðtoga. Ég fer fyrir þeirri sýn sem þessi hópur, 32 aðilar,
tala fyrir og við vitum að enginn í viðskiptalífinu að gera nóg eða gera nógu vel. En við erum að reyna að færa viðmiðin og gera betur. En þetta skiptir máli vegna þess að þetta nú stundum kallaði vegprestar. Það er að segja þeir sem vísa veginn en fara hann ekki sjálfur. Já, það er ekki gott og það er allt og mikið af því og ég er fyrsta manneskjan til að segja þetta. Þetta skiptir máli sérstaklega með forsetaembættið því að þar eru menn að vísa veginn. Þú talar mikið það að forsetinn eigi að veita leiðsögn í mikilvægu málefni varðandi heilbrigðismál barna, skjátíma barna og fleira, vanlíðan barna. Já, mér er umhugað andlega líðan unga fólksins og líka eldra fólksins sem að segja við okkur í auknum mæli að þeim finnist þau vera afskipt. Og ég held að það að fyrirtæki greiði skatta þar sem að þau starfa sé ákaflega mikilvægur þáttur í því að hafa fjármagn til að byggja upp heilbrigðiskerfi, til þess að styðja við geðheilbrigði, til þess að styðja við innviði í samfélaginu. Og ég bara vísa þeim sem hafa áhuga á að lesa skattaleiðbeiningar B-tími sem er það sem við hvetjum til. Ég lesi það mjög áhugaverðar og allt gott sem þar kemur fram. En myndu þá verður kjörinn forseti bjóða Branson og Bessastað og segja, þú þarf nú að fara að borga þína skatta eins og við hinn. Ég hef átt brjálæðislega mörg og erfið samtöl við Branson þetta mál og Virgin grúppan og hann sjálfur eru að vinna í þessum málum til góðs. En svo það umhverfismálin. Branson flýgur á Falcon einkaþotu alveg svakalegri. Hefur þú flogið oft í einkaþotu? Nei, ég hef einu svona ævinni farið í einkaþotu í Suður-Ameríku með einum B-tím leiðtoga. Ég hef bara aldrei farið inn í hans þotu eða aðrar einkaþotur, nei. En samræmist það þessum viðmiðum að ferðast með þeim hætti? Nei, ég held að það sé einmitt eitt af því sem ég hef verið að gagnrýna til dæmis í tengslu við Davos, að við séum með elituna í heiminum sem kemur saman og kemur á einkaþotum og talar umhverfismál. Mér finnst það vera tvískinningur. Þannig að ég hef verið talsmanneskja þess að við reynum að, og sem betur fyrir eigum við B-tím leiðtoga eins og A.T. Banga sem er forseti World Bank í dag og er einn af okkar leiðtogum sem bara neitar að gera það og sama með forstjóra IKEA sem er stjórnarformaðurinn okkar í dag. Við erum stöðugt að reyna að færa viðmiðin frá verri veg til betri vegar en ég held því ekki fram hér og mun aldrei halda því fram að okkar leiðtogar séu fullkomnir. En þeir eru að reyna að setja betra fordæmi. Eins og bara fólk á Íslandi, fólkið á Raufarhöfn í Borgarnesi, á Neskaupstað eða í Grindavík, hvar sem fólk er stað. Hefur það ástæðu til að taka mark á, og ég leyfi mér að segja ykkur, B-teiminu, þegar að verður að predika umhverfismál og þú nefndir nú í kappræðum í gær á Stöð 2 að okkar kynslóð væri ekki að gera hlutina vel í umhverfismálum. Hefur almenningur á Íslandi ástæðu til að taka mark á þér og þeim þegar að þetta lið flýgur á einkaþotum og spanderar og býr í höllum út allan heim sem eru með gríðarlegt kolefnisfótspor? Er þetta ekki bara holur hljómur frá upphafi til enda? Mér þykir ákaflega mikilvægt að benda á að í B-tím eru ekki eingöngu fórstjórar sem haga sér þannig. Heldur margir sem eru einmitt virkilega, til dæmis fórstjóri Patagonia sem gengur með mjög góðu fordæmi, fórstjóri IKEA, en líka þjóðarleiðtogar eins og Mary Robinson sem var forseti Írlands, Mohamed Yunus sem hefur verið baráttumaður fyrir mannréttindum og Christiana Figueres sem fór fyrir loftslagsmarkmiðunum, þannig að þetta er og forystukona verkalýðshreyfingarinnar á heimsvísu. Þetta er fjölbreyttur hópur fólks, enginn þeirra er fullkominn frekar en ég eða þú, en við erum að tala fyrir nýrri sýn og ný sýn verður ekki til á einni nóttu. En hún verður ekki til nema menn gangi veginn algjörlega sammála því og ég er með svona innri eftirlit eftir okkar leiðtogum þar sem við erum stöðugt að reyna að hjálpa þeim að komast nær þessari sýn sem við tölum fyrir og það er mikil hreyfing þar síðustu 6 ár. En varðandi fólki í Neskaupstað, mér langar bara að segja það því ég vann þar í fiski 13 ára gömul og lærði að vinna og maðurinn, að því þú nefndir Grindvíkinga, maðurinn minn er alinn upp í fiski þar, ég var í sveit í Skagafirðinum. Ég bara er og verð alltaf talsmanneskja þess að við reynum að vaksa, læra og þroskast í lífinu. Ég hef sannarlega fengið tækifæri til að gera það og ég held að það sé betra að tilheyra hópi sem er að reyna að færa viðmiðin í átt til betri vegar, heldur en að sætta okkur við að heimurinn sé eins og hann er og við ætlum bara að ekki axla ábyrgð í okkar líftíma á þess veruleika sem býður barnan okkar, Stefán. En menn eiga að byrja á sjálfum sér, við erum sammála það. Sammála því. Við erum með fiskverkafólkið sem þú nefnir í Grindavík og Neskaupstað. Fólkið sem þú hefur umgengist á síðustu árum. Eru þetta, ég leyfi mér að segja þotuliðið, elítan, heimstætt fólk með mikil völd og mikla peninga. Hvert verður aðgengi þessa fólks að Bessastöðum? Hvernig myndu takast á við samskipti við þessa hópa sem að mögulega telja sig eitthvað inni hjá þér eða hafa aukið aðgengi að þeir kannski umfram fiskverkafólkið hringinn í kringum landið? Það á engin eitthvað inni hjá mér aðrir en Íslendingar og Ísland. Ég hef bara áhuga á að fara fyrir hagsmunum Íslendinga og Íslands. En þetta alþjóðlega tengslanet, ég held að sé ótrúlega mikilvægt fyrir forseta að hafa það. Og ég tel að ég geti virkjað það til góðs á Íslandi. Ég vil nefna sem dæmi.
Ég hef mikinn áhuga á því að vinna með Mary Robinson sem var forseti Írlands að friðarmálum. Ég held að Ísland geti verið staður þar sem að við komum saman og ræðum frið. En ef þú hefur bara áhuga á að vinna að málefnum Íslands, hvernig hefur það birst til dæmis í störfuðinu fyrir BT-ið? Hvað hafið þið verið að gera í íslensku samhengi á síðustu árum? Það er mikilvægt að benda á að ég er einn þeirra sem kom að þjóðfundi sem var haldinn 2009. Það er löngu áður en ferð til BT-ið. Já, en þar er þjóðin búin að koma saman í rauninni og velja sín gildi, en mér finnst þetta mikilvægt verkefni því að þetta eru þau gildi sem ég myndi vilja taka með mér á Bessastaði, gildi þjóðarinnar, ekki gildi B-team. Mér finnst það mikilvægt og það er mikilvægt að forseti fari fyrir því. En ég tel líka að við hjá B-team höfum verið að gera hluti eins og til dæmis hér hittumst við þeirra forsætisráðherrar Norðurlanda og forstjórar stórfyrirtækja á Norðurlöndum töluðu að vinna saman að málefnum sjálfbærni og jafnrétti sem eru áherslur sem við höfum. Við tókum virkan þátt í því, að vekja athygli á því og ég hef verið hér sjálf, ég gaf út bók í fyrra sem heitir Hugrekki til að hafa áhrif, þar sem ég tala bæði fyrir minni eigin lífsleið í að finna tilgang með mínum störfum og deili sögum og æfingum og dæmisögum og fyrirmyndum með því fólki sem að hér býr því að ég vil að Ísland sé hugrökk þjóð áfram. Við höfum verið fyrirmynd og ég vil að við verðum það áfram. Hvað er hugrekki? Ég las þessa bók og mér finnst þetta dálítið mikið umbúðir að tala hugrekki. Hvar höfum við sýnt hugrekki? Er ekki hugrekkið fólkið í því hvernig sjómennirnir okkar starfa eða þyrlubjörgunarsveit Landhelgisgæslunnar? Pabbi minn var til dæmis alveg ótrúlega hugrekkur. Hann lendir í sjóslysi þar sem hann bjargar öllum borð. Pabbi var ótrúlega hugrekkur að vera munaðarlaus og komast í gegnum lífið og fara svo að læra að verða pípari og byggja fyrirtæki kringum jarðvarma. Við vorum hugrökk þjóð þegar við gerðum það og líka þegar við kusum Vigdísi fyrst þjóða til að kjósa konu sem forseta. Við höfum ítrekað sýnt hugrekki. Hugrekki er að mínum mati hreyfiafl og það býr í hjartanu og við erum allt of upptekin að því í okkar skólakerfi og í okkar samfélagi að halda rökhugsun leysi allt. Rökhugsun er mikilvæg og við þurfum að æfa og þjálfa hana en hugrekkið er eitthvað sem snýst það að við þorum að sýna í rauninni það sem skiptir okkur máli og ég þekki engan forstjóra, forseta eða fiskverkakonu eða mann eða pípara sem vill ekki gera allt fyrir börnin sín og ég held að þessi mál sem ég brenn fyrir þau snúast fyrst og fremst að við búum til betri heim fyrir börnin okkar. En svona tilfingi að því ég las þessa bók, hún kom út fyrir jólin ekki? Nei, hún kom út í september í fyrra og tengdist þessu framboð ekki neitt. Nei, en þetta er dálítið amerískt. Að tala hugrekki? Nei, hugrekki er þetta hugtak sem er oft dálítið froðukennt í umræðunni, svo þessi stóru og mikla myndaðir á forsíðunni. Er þetta spurning meira og að því að við höfum verið að spyrja frambjóðendur hér út í það, sko, er það innihaldið sem skiptir máli eða er það umbúðirna? Auðvitað er það innihaldið, við vitum það og ég er einmitt að tala það, þannig ég er svolítið hissa að heyra þið spyrja hvort þetta séu umbúðir. Ég er þarna bara svolítið að gefa... Ég nefndi samhengi eins og við Richard Branson og þessar menn að þið segið við þurfum að auka umhverfisvernd og fólk þarf að borga skattana sína en svo borga þeir ekki skattana sína og þeir fljúga á einkaþotum og þeir búa í höllum út allan heim. Og þetta er að trufla fólk allan heim en það er kannski mikilvægt að segja í B-team að þá til dæmis vinnum við aldrei lengur bara með þeim sem að þú ert að benda á að eiga peninga eru ríkir, við erum alltaf með aktivista og fulltrúa næstu kynslóða við borðið. Þið eruð að vinna með mönnum sem borga ekki skattana sína. Já, og það er ekki gott. Og þess vegna gáum við þessar skattaleiðbeiningar og þess vegna erum við að ýta á öll okkar fyrirtæki og alla okkar meðlimi að ganga í takt við það. Þeir eru ekki allir komnir þangað, en þeir eru allir á leiðinni. En mörgu þykir hræsni að taka við skattaleiðbeiningu frá Richard Branson. Já, vafalaust. Við höfum alveg fengið að heyra það. Já. Og ég bara ætla ekki að verja það, en það tók ég ekki að mér þetta starf til að verja það, heldur til að tala fyrir því að fyrirtæki axli ábyrgð og hann gerir það líka. Þú munt kakhíðan á bensastöðum þegar þú tekið Já, við skulum segja að hann fær ofta að heyra það óþvegið frá mér og aðrir leiðtogar B-team líka. Ekkert okkar er að gera nóg. En talandi forsetaembættið og stóra hlutverkið, ykkur frambjóðendur verður mjög tíðrætt að þið eigið að leiða þjóðina saman og hvetja til samstöðu ólík mál. Persónulega er ég dálítið efins að forsetinn sé þess umkominn, en hann hefur hins vegar ákveðnum skyldum að gegna samkvæmt stjórnarskránni. Starfslýsingin er þar í nokkrum greinum. Eitt af því atriði sem okkur er tíðrætt er málskotsréttur forsetans, sem er neyðarventil og aðeins einn af eini forsetinn sem hefur beitt honum er Ólafur Ragnar Grímsson. Ég spyr til þess með Icesave að því að það voru eftirhreytur af hruninu sem við erum bæði vitni að.
hefðir þú vísað þessum samningum ummerðalaust í dóm þjóðarinnar? Já, engin spurning og ég ákaflega þakklátt Ólafi Ragnari fyrir að hafa nýtt þessa heimild í stjórnarskráni á þessum tíma. Ég tala stundum kynslóðajafnrétti eða kynslóðaréttlæti. En þess að ég tel ef við göngum ekki fram af ábyrgð á okkar líftíma þegar við höfum áhrif og það bitnar á næstu kynslóð, þá sé það bara eitthvað ríka réttlætiskennd og það bara eitthvað alveg ótrúlega ósanngjarnt við það. Og ég man á þessum tíma bara eftir þegar ég að velta þessu fyrir mér vegna þess að margir í kringum mig eru þá að tala fyrir samningum vegna þess að fólk hafði áhyggjur af því að það myndi þurrkast upp fjármagn til landsins og þá var verið að skiptast á skoðunum í samfélaginu. Þá sat ég nú bara við kvöldverðarborðið og horfði á börnin mín sem að voru kornung á þessum tíma og hugsaði hvaða rétt höfum við á að taka út hagnað á okkar líftíma á kostnað þeirra framtíðar. Tókstu þátt í Icesave-atkvæðagreiðslunni? Já, og kaus gegn samningunum í bæði skiptin. Já, það gerði ég og leið vel með það. Og þú manst þetta alveg upp á 10? Ég man þetta upp á 10 og ég man þetta meira þess að hvar ég sat þegar ég hugsaði þetta því að það voru margir í kringum mig sem vildu fara aðra leið. Og ég átti alveg innri togstreitu en þarna ég þakklát Ólafi Ragnari. Ég held hins vegar ástæðan fyrir því að allir sé að spyrja þennan málskotsrétt svona mikið núna sé afleiðing af lágu trausti í samfélaginu sem okkur hefur ekki tekið að byggja upp frá því að hrunið á sér stað 2008. Og ástæði fyrir því að ég vísi þjóðfundin frá því 2009, þó mörgum finnist langt síðan og mér finnist það líka, að ég tel ekki okkur takist að byggja upp traust aftur í samfélaginu nema að við reynum að gefa fleiri hópum og í samfélaginu þvert á kynslóðir og þvert á hópa aðkomu að því að móta ekki bara stjórnarskrána okkar heldur samfélagssáttmála. Og að mínum að þetta er samfélagssáttmálinn gildin sem við byggjum samfélagið á og þar held ég að við séum meira sammála Stefán heldur en við kannski samfélagsmiðlar eða fjölmiðlar myndu gefa til kynna. Þannig að málskotsrétturinn jafn mikilvægur hann hann mun ekki leysa þessa sátt í samfélaginu sem ég tel okkur þurfa, né mun stjórnarskráin hjálpa okkur að búa til langtíma sýn í kringum auðlindamál eða innflytjendamál eða önnur mikilvæg mál. En ég held að forsetaembættið geti beitt sér þar með öðrum. En talandi traust og að byggja það upp. Þegar þú bauðst þig fram 2016, þá var mikil orrahríð í kringum eiginlega kosningabaráttuna. Það var til dæmis Ólafur Ragnar sem ákvað að bjóða sig aftur fram, hafði ekki trúað þeim frambjóðendur sem stigu fram. Og mér langar til að spyrja þig út í ummæli sem þú lést falla þá Ólaf Ragnar Grímsson sem að þú ert þakklátt fyrir Icesave-samningana. Þú sagðir að þegar hann var að íhuga það að taka 5. kjörtímabilið sem að hefði þetta verið geysilega langur tími, að þá líktur honum við Robert Mugabe. Ég gerði það reyndar ekki, Stefán, að ég má leiðrétta. Ég sagðist ekki vera stolt af því að á Íslandi sæti forseti jafn lengi og í ríkjum eins og til dæmis Mugabe. En þetta auðvitað, og það er oft tekið eins og við þekkjum í fjölmiðlum, hlutir oft teknir úr samhengi, en ég var aðalega bara þarna að vísi að ég hef verið fylgjandi því að það sé hámars kjörtímafjöldi eða árafjöldi sem forseti situr. Er ekki bara lýðræðislegt að þjóðin fá bara ákveða hvort hún hafi forseta í 10 ár eða 100 ár? Það alveg sjónarmið, en ég fylgjandi því að það sé þak á fjölda kjörtímabila, hvort sem það eru 2 eða 3, og tel að í litlu samfélagi að þá geti völd spilt því þau séu vandmeðfari til langs tíma. Þannig að ég hef bara persónulega verið fylgjandi þeim og var að vísi það í þessu 8-12 ár, er það hæfilegt? Já, þetta sé ekki 2-3 tímabili ef þú talar 4 ár eða eins og Katrín Jakobsdóttir lagði fram breytingartillögu að kjörtímabili væri lengt, að það væri þá 2 tímabili. Forseti hefur önnur völd, svona óformlegri kannski, til þess varandi stjórnarmyndunarviðræður. Fyrrnefndur Ólafur Ragnar Grímsson veitti ekki stærsta flokknum stjórnarmyndunarumbóðið 2013 heldur næststærsta flokknum. Hvernig hyggst þú bregðast við að loknum kosningum í september á næsta ári hvað þetta varðar? Hvernig ætlarðu að velja þann sem að fær svona þetta formlega umboð í hendur? Ég held að reglan sé stærsti flokkurinn, en þú verður auðvitað vega og meta aðstæður og tala við formenn allra flokka því að það er auðvitað hlutverk að reyna aðstoða við að það verði starfhæf ríkisstjórn. Og í sjálfu sér þetta átt að því á hvort það sé hægt að mynda ríkisstjórn. Það reyndist erfitt 2016, tók tíma og fór margar umferðir, þannig að ég held að forseti geti kannski ekki fyrirfram sagt að það sé regla sem engin undantekning er á, því að það þarf að vera hægt að mynda ríkisstjórn. Annað, að því að þú hefur verið þú hefur starfað svona á grundvelli hópaeflis eða verið að kalla saman hópa og hvetja fólk til dáða og þér verið tíðrætt það í kosningabaráttunni núna eins og 2016 að leiða fólk saman og Baldur Þórhallsson hefur líka talað um að kalla ólíka hópa á Bessastaði, setja mál á dagskrá sem allir eigi að vera sammála hvort sem það varðar velferð barna eða heilbrigðisþjónustu eða hvernig við sinnum hérna öldruð í landinu.
forsetinn þess umkominn að leiða svona vinnu öðruvísi en að tósast einfallega inn á hið pólitíska svið og ég spyr vegna þess að það er allir friðelskandi í grunninn, það vilja allir sinna vel gamla fólkið, við höfum öll áhyggjur á skjátíma barna en það eru stjórnmálin sem að þurfa að taka ákvarðanir, veigamiklar ákvarðanir bæði fjárútlát og stefnumörkun. Ekki forsetinn einfallega bara að hlamma sér við ríkisstjórnarborðið og að taka völd af pólitíkusum sem að hafa réttmætt umboð til þess að taka þessi málföstum tökum? Að mínum að það ekki svo og ég virði alveg þingræði í landinu og ég held að öllu jöfnu þá eigi bara forseti í góðu samstarfi við stjórnvöld, við þriðja geiran og félagasamtök í landinu, við atvinnulíf, við menningu og listir og svo framvegis. Það sem ég er að tala Stefán, er að við erum ekki að tala saman stór og mikilvæg mál á þeirri dýpt og með þeirri aðferðafræði sem að hjálpa okkur upp úr sporunum og ég dugleg manneskja og ég vil bretta upp ermar og tala saman og gera eitthvað í málum sem brenna á þjóðinni en hafa setið á hakanum. Þannig að þú getur haft bein áhrif á þetta í gegnum þingi sem að fer með löggjafarvaldið. Já, ég fæ þessa spurningu oft, en ég get ekki hugsað mér það því að þar drögum við í dilka. Ég tel að Bessastaðir geti farið... Líka með því að velja fólk til samtals á Bessastaði eða móta einhverja stefnu og leggja línu. Nei, ég bara ósammálaður það. Það óhjákvæmilegt? Nei, vegna þess að það ekki óhjákvæmilegt. Við getum tala saman og bretta upp ermar með því að vinna vel saman. Ég tel stjórnvöld þar á meðal, Stefán. Og ég tel atvinnulífið þar á meðal og eins og við til dæmis má ég nefna dæmi? Er það fundarstjóri að leiða þessa hópa saman? Ég held að forseti geti ljáð Bessastaði sem einhvers konar stað til að hjálpa okkur að móta okkar langtíma sýn og átt að vita fyrir stór og mikilvæg mál sem varð okkur öll. Og ekki háð flokkadráttur. Eitthvað í stjórnarskráni frá 1944, lýðveldisstjórnarskráni, sem að kveður á þetta hlutur forsetans? Þetta í rauninni bara forseti að nýta dagskrárvald sitt, ávarpsvald sitt og tengslavald sitt. Og þetta myndi ég vilja gera sem brúarsmiður og mannasættir en ekki gegn alþingi og ekki gegn neinum heldur með hópum í samfélaginu. Og ef ég má aðeins tala þetta með andlega líðan, að þetta orðið svo alvarlegt mál þegar eldra fólkið okkar farið að segja okkur að það sé einmana, þið finnist að vera afskipt, það reitt og yngra fólkið okkar með tvöföldun í þunglindi og kvíða og sjálfskaða. En hvernig á forsetinn að breyta þessu? Já, ég held að ein ástæða þess að okkur líður ekki vel að það lágt traust í samfélaginu og það eru margir sem finna ekki tilgang með sínu lífi og ein leið til þess að hjálpa fólki að byggja upp traust og samfélaginu, hjálpa samfélagslegri heilsu okkar, að hjálpa fólki að fá aðkomu að því að móta sína framtíð, gefa fólki tilgang með því að fá að taka þátt í þessu samtali. Og það hungur eftir því. Ég hef nálgast mitt framboð þannig að ég hef farið allt land og reynt að hlusta og eiga samtal og ég heyri það bara að fólkið vill fá að eiga þetta samtal og kannski meiri gjá á milli þings og þjóðar en við myndum vilja. Hvernig hyggstu hafa kosningabaráttunni þessum eftir líður? Snýst það að hitta fólk og tala við fólk Ég held áfram að tala við fólk og hlusta á hvaða mál þau setja oddinn. Ég fer hérðan og hitti eldri borgara á 2 stöðum í Reykjavík og svo hitti ungt fólk í seinnipartinn í dag og held áfram að hitta fólk og hlusta og reyna að skynja tíðarandann og hvernig fólki líður og ég fái ég tækifæri og traust þjóðarinnar til þess að vera hreyfiafl fyrir jákvæðum framförum í landinu. Mér stendur hreinlega stuggur af því að við skulum takast á risastór mál sem standi í vegi fyrir því að við leysum vandamál og nýtum tækifæri. Og ég held að Bessastaðir geti skipt máli þarna. Veruleikinn allan heim. Já, traust lágt allan heim, en gæti Ísland verið fyrirmynd í því að byggja upp traust með nýjum hætti? Leyfðu mér að hafa þá jákvæðu og bjartsýnu sýn. Það kemur mögulega á orð. Ég hlakka til að hitta þig aftur í næstu viku. Takk sem leiðis. Og þakka fyrir að koma hér í settið til mín á þessu góða föstudegi. Já, takk sem leiðis, Stefán. Takk. Þá ekki meira á vettvangi spursmála þennan ágæta föstudag. Það styttist óðum í forsetakjörið 1. júní og við erum farin að telja niður dagana. Ég hlakka til að sjá ykkur að heyra hér að viku liðni. Verið sæl.